Salam alaikum. Nous allons l'exercice 4. Le voie extrait d'un examen. On considère une particule de masse m soumise à un potentiel tridimensionnel, donc Vx, Vx plus Vk, tel que, donc voilà, l'expression de la potentiel. 1. Montrer que l'hamiltonien H du système s'écrit sous la forme. Donc 1. Donc on a une particule donc tridimensionnelle, donc elle a l'énergie cinétique, on a l'équivalent de l'énergie cinétique. Donc tous les voilà, plus les potentiels. Donc هذا ممكن نسميه HX، هذا HY وهذا HZ. D'accord? Donc avec HX, on voit Px au carré sur 2m plus Vx, c'est à notre définition de 1 sur 2m oméga au carré x au carré. Hy, la même chose, au carré sur 2m plus le potentiel théorème de la définition de l'au carré. Et Hz, Pz au carré sur 2m plus Vz, les voies méchées là pendant la définition de les voies un puits de potentiel. Pour la deuxième question, donne sans démonstration les valeurs propres à x et y de hx et hy respectivement. Donc imaginons que hx ou hy sont des hamiltoniens des oscillateurs harmoniques. Donc nx et nx plus 1 sur 2 h bar oméga oueny, donc la démonstration de l'exercice 1. ny plus 1 sur 2 h bar oméga. Donc avec nx 0, 1, 2, ny 0, 1, 2. Pour deuxièmement P, écrire en représentation position Z l'équation valeur propre de Hz et en utilisant les conditions limites, montrer que les valeurs propres associées sont de la forme. Donc, il y a ds4, puis le potentiel infini. Donc, on a la résolution A pour la représentation Z. Donc, on a fait que Hz fois P au carré Z sur 2m plus Vz. Vz il est nul dans l'intervalle 0a ou l'infini ailleurs. Donc, on a une 0a. Donc, la résolution de l'équation valeur propre. مثلا ناخذ هذا l'état. Donc nz et nz. Donc إذا درنا z من هنا نلقاو l'équation de Schrödinger. ملي غادي نعوضو بي زد هنا. Donc h au carré sur 2m delta sur dz au carré de phi nz est égal à enz et nz. Donc, là, je viens de dire déjà, on a couché moins 2m sur h bar au carré. On dit le nz plus 2m z sur h bar au carré fn z. Donc, اللي ممكن نكتبو على الشكل. Donc, au carré هنا fnz plus k au carré fnz. Donc n est égal à 0 est égal à 0. Donc c'est une équation différentielle. La solution de la facture de chaque. Donc fnz a exponentielle i kz plus p exponentielle moins i kz. Donc les conditions de limite fn de 0 est égal à 0 va nous donner a est égal à moins b. La condition de fn de a est égal à 0. عطينا إلى عوضنا de ia
sinus KA égal à 0. Donc, من هذه غنلقاو بأن donc de I A يمكن égal à 0. Donc, sinus ديال KA il est égal à 0. Donc, sinus كيتساوي 0 في P moins P ou moins 3P au K. Donc, KA est égal à MP. Donc, au K au carré, il y a 2m ENZ sur h bar au carré. Donc, K, il y a la racine, il y a 2m ENZ sur h bar au carré. Donc, la racine, il y a 2m. Donc, c'est mieux de NZ, puisqu'on a un NZ. Donc, ENZ sur h bar au carré. A est égal à NZ. Et donc, il y a au carré, il y a ENZ. Donc, ENZ, radil gao. Donc, h bar au carré, P au carré, sur 2m A au carré, NZ au carré. Donc, هذه اللي بغاو. Donc, هي اللي ممكن نكتبوها على الشكل NZ تيكالا إبسيلون NZ au carré. Avec NZ anti-relatif différent de 0. On passe aux troisième question. A, soit donc le quête que l'on note nx, ny, nz, un quête décrivant l'état global de la particule montre que c'est quête et état propre de h avec une valeur propre que l'on précisera. Donc, troisièmement 1, donc h, il y a deux quêtes, fnx, fny, fnz. غادي هو donc h قلنا في الاول هي hx plus hy plus hz ولكن حنا ممكن نديرو البرولونجمون ديالهم donc hx plus hy plus hz donc فوا هذا عاوتاني donc fnx ny fnz donc ممكن هنا نديرو البرودوي طونسوريال دونك هذا كلشي البرودوي طونسوريال وحنا حلينا لكل وحده ايكواسيون فالور بروب ديالها دونك اش اكس مع اف ان اكس غادي نلقاو او ان اكس و اش اكغيك مع اف ان اكغيك غنلقاو او ان اكغيك و اش زد غنلقاو او ان زد fnx, fny, fnz ولا nx, ny, nz بحال بحال. دونك هادي وهذا حنا بينهم. دونك بالنسبة ل nx plus 1 sur 2 h bar oméga. بالنسبة ل ny plus 1 sur 2 h bar oméga. بالنسبة ل nz لقينا إبسيلون نزيد au carré. Donc هذه ممكن نبدلوها ب nx ny nz اللي قال لي كونوت. دونك هذا سي اون فالور بروبر ديال h. دونك فالور بروبر دو h هي دونك هنا ممكن فاكتوريزيو h بار اوميغا. دونك هي nx plus ny plus 1 h bar oméga plus epsilon nz au carré. Donc, on passe au troisième P. Dans les énergies des trois premiers niveaux et leur dégénérescence, on suppose que epsilon supérieur à 2 h bar oméga sur 3. Donc, P, donc on a l'énergie et le système camel. En مثلا هي nx plus ny plus 1 h bar oméga plus epsilon nz au carré avec une nx 0,1 il y aura là, ny 0,1 ou nz anti-relatif différent de 0 donc qui donne 1 relatif. Donc le premier niveau donc il a بدينا ب nz 1 ou ny ou nx 0 de genre 0 0 donc 0 0 1 donc h bar oméga plus epsilon donc
غنلقاو E H bar oméga plus epsilon associé A. Donc قلنا 0 0 1. دونك مكاينش امبوسيبل نعطيو لها شي اعداد نبداو بحال هكا. دونك لو دوزيام نيفو. دونك E. دونك هذا نيفو سامبل. Puisque une énergie associée à un kit. Donc, nous avons le deuxième niveau. Donc, il a fait un Z1, on a un NX1 ou un Y0. Donc, on a dit go. Donc, 1 plus 1, donc on a dit 2. Donc, 2 H bar oméga plus epsilon. ولكن إلا درنا عطينا عاوتاني كنا نعطيو NX1 وهذه 0. ولكن أبخي ممكن نعطيو هذه 0 وهذه 1. دونك غنلقاو نفس الحاجة. دونك هذه أسوسيي 1 0 1 et 0 1 1. دونك لو ميم كيت عندهم نفس l'énergie. دونك هذا لو نيفو دوبل. دونك pour le troisième niveau. دونك إلا عطينا خلينا ان زد 1 وهنا 1 وهنا 1. Donc, غادي نلقاو 3 H bar oméga plus epsilon associé à 1 1 1. واش كاين شي طريقة نلقاو هذا ونبدلو الأرقام؟ دونك كاينة، ممكن نعطيو هادي 2 وهادي 0. دونك 0 2 1 وعاوتاني ممكن نبدلوهم. دونك 2 0 1. دونك هنا لو نيفو triple. Donc, elle a dégénéré, elle a non dégénéré. On passe au troisième C. Calculer l'action de l'observable x, y, z sur l'état x, y, z et en déduire sa valeur moyenne dans cet état. Donc, c'est vraiment l'action de l'observable sur le quête sin x, sin y, n, z. Donc هنا ممكن نعطيو كل واحد ديالو x nx produit tensoriel y ny produit tensoriel z nz. Donc pour x nx c'est كل واحدة بوحدها x nx. Donc هذا عندنا هنا اوبيراتور وهذا كان ديال اوسيلاتور هارمونيك. دونك فوالا راه كاينه تما. دونك هي بيتا ا بلس ا ان اكس. وحنا عارفين راه كاينه حتى تما ملي كتدخل ا على ان كيت و ا بلس و ا. دونك هنا غادي نلقاو بيتا. دونك ا بلس ملي غتدخل على ان غتعطينا donc racine 1 plus 1 ou le quête كيتزاد 1 plus 1 وملي غتدخل A donc plus donc A غتعطينا racine n وهنا n nx donc هنا nx puisque هنا nx moins 1. D'accord? Donc la même chose بالنسبة ل y. ny donc bêta a plus a ny donc bêta racine ny plus 1 ny plus 1 plus racine ny moins 1. Donc هنا إلا درنا لاكسيون كاملة x هنا الزاد ميمكنلناش نديرو لها بحال هكا حيت ماشي ديال ان اوسيلاتور هارمونيك، هي ديال ان بوي بوتونسيال انفيني ان زد. دونك هنا ممكن نحسبو هادي مع هادي. دونك x y دونك هذا كاملو هذا غادي يجي طويل شوية. دونك ممكن ندير بيتا
دونك هنا حيت دونك هذا فوا هذا، دونك غادي نعمل بيتا، دونك هذا فوا هذا، دونك غادي نلقى راسين ان اكس بلس ان ان اكغيك بلس ان والفيكتور ان اكس بلس ان ان اكغيك بلس ان بلس دونك هذا فوا هذا، دونك ان اكغيك ان اكس بلس ان ان اكس بلس ان ان اكغيك موان ان. ندوزو لهذا بلس راسين ان اكس ان اكغيك بلس ان راسين ان اكس موان ان ان اكغيك بلس ان بلس هذا فوا هذا راسين ان اكس ان اكغيك ان اكس موان ان ان اكغيك موان ان le tensoriel z nz. D'accord, donc il y a l'action, il y a les opérateurs على هاد الكيت. دونك بغينا دابا لا فالور موين ديالو، دونك إلا بغينا لا فالور موين ديالو دونك غادي نديرو لو ميم كيت في هاد الجهة، دونك ان اكس ان كرايك ان زد اكس كرايك زد ان اكس ان كرايك ان زد غنلقاو إيكالا أولا نخليو بعدا نكتبو ممكن تكتب على هاد الشكل ان اكس ان إكغيك اكس إكغيك ان اكس ان إكغيك نبعدو عليهم الزد باسكو ماشي بحالهم ان زد زد ان زد. دونك هاد لو تيرم حنا معرفناش اش كيساوي، ولكن هذا كنعرفو شحال كيساوي. دونك هذا ملي دخل على هذا عطانا هذا كامل من هنا حتى لهنا. دونك وليكات إلا شفتو معايا ليكات هنا حتى وحده فيهم ما كتشبه لهذا اللي من هنا. دونك هادشي كامل إيتيكال زيرو، دونك زيرو فوا هاد لو تيرم دونك إيتيكال زيرو حيتاش ان بريم ان عندها إيتيكال هادي، وهادي راه كتبت لكم شناهي. دونك إيتيكال ان si n' est égal à n est égal à 0 si n différent, n' différent de n